Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернӗ. Федерацин ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх агентствин ертӳҫипе Владимир Коганпа Чӑваш Ене сахал хутлӑ тата хаклӑ мар ҫуртсем тӑвас енӗпе пилотлӑ регион шутне кӗртесси пирки калаҫнӑ. Тӗлпулӑва республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та хутшӑннӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре юлашки вунӑ ҫулта ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулталӑкра пӗр ҫын пуҫне ноль ҫиччӗ тулли те вуннӑмӗш пайлӑ тӑваткал метр пурӑнмалли лаптӑк хута каять. Ку вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен хушшинче чи лайӑх кӑтарту. 2008 ҫултанпа черетре тӑракансене ятарласа йӗркеленӗ патшалӑхӑн ҫурт-йӗр фондӗнчи хваттерсене тара яраҫҫӗ. Паянхи куна фондра икӗ пине яхӑн хваттер. Вӗсенчен 197-шӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ыттисем Шупашкарта вырнаҫнӑ. Вӗсенче ытларах бюджет тытӑмӗнче вӑй хуракансемпе ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 11 000 ытла ҫемье патшалӑх хваттерӗсене тара тытма черет кӗтет. Сахал хутлӑ тата хаклӑ мар ҫуртсем тӑвас енӗпе вара Ҫӗнӗ хулара пысӑк проектсем хута каймалла. Паянах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗпе Сергей Донскойпа тӗл пулнӑ. 2013-мӗш 16-мӗш ҫулсенче вӑрман ӗҫӗсем ирттермешкӗн Чӑваш Ене 179 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Укҫа-тенке вӑрмансене пушартан сыхлама тата вут-ҫулӑма сӳнтерме, Сӑтӑрҫӑсенчен упрама хальхи йышши ҫӗнӗ техника туянмашкӑн уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗллевлӗ пулӑшу Мускавран юлашки хут 1995 ҫулта килнӗ. Шупашкарта Аэрокосмос информаци центрӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл Байконур Шупашкар ассоциацин йышӑну пӳлӗмӗнче вырнаҫнӑ. Ӑна уҫма Чӑваш Ене ятарласа пысӑк хӑнасем Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Виктор Горбатко, космонавт-летчик тата Раҫҫей Геройӗ Александр Лазуткин ҫитрӗҫ. Чӑваш Енре паян ҫамрӑк космонавтсен 80 ытла отрячӗ ӗҫлет. Пӗтӗмӗшле 2000 ытла ачана пӗрлештерсе тӑрать ҫак юхӑм. Вӗсенчен нумайӑшӗ, паллах, космосра пулса курма ӗмӗтленет. Ҫакна шута илсе Байконур-Шупашкар авиаципе космос ассоциацийӗн ертӳҫи Валериан Тихонов Шупашкарта аэрокосмос информацийӗн центрӗ уҫма сӗннӗ. Унӑн шухӑшне пӗрремӗш отряд космонавчӗсем те, тӗнче уҫлӑхне тин ҫеҫ парӑнтарнисем те ырланӑ. Валериан Петрович ачасемпе тӗллевлӗ ӗҫлет. Чӑн-чӑн ӑста специалистсем пулччӑр тесе тӑрӑшать вӑл. Ассоциацире космос ҫинчен туллин пӗлме майсем ҫителӗклӗ. Музейра паха экспонатсем вырӑн тупнӑ. Вулавӑшра вара тӗнче уҫлӑхне тӗпченӗ материалсем, кӗнекесем упранаҫҫӗ. Ассоциаци сайтне те йӗркеленӗ. Унта Раҫҫей космосӗ ҫинчен ҫырнӑ ҫӗнӗ хыпарсемпе паллашма май пур. Унсӑр пуҫне ҫамрӑк космонавтсем интернет урлӑ хӑйсен кумирӗсемпе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Аэрокосмос центрне уҫнӑ хыҫҫӑн Виктор Горбаткопа Александр Лазуткин вӗҫевре пулнӑ самантсене аса илчӗҫ, пурнӑҫри паллӑ пулӑма мӗнле хатӗрленни ҫинчен каласа пачӗҫ. Раҫҫей Геройӗ мӗн пӗчӗкрен космонавт пулма ӗмӗтленнӗ иккен. Ҫавна май шкулта та, институтра та тӑрӑшса вӗреннӗ. Сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе спортпа туслашнӑ. Шупашкарта центр уҫӑлни пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртать. Ачасем хӑйсен малашнехи пурнӑҫне космоспа ҫыхӑнтармасан та вӗренӳ сая каймасть тесе шутлать. Космоспа интересленекенсем тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнессе, ырӑ та ӑслӑ пуласса шанать вӑл. Сӑмах май, тӗнче уҫлӑхӗнче паянхи кун тӗлне 43 ҫӗршыври 530 ҫын пулса курнӑ. Вӗсенчен 112-шӗ Совет Союзӗнчен тата Раҫҫейрен. Иккӗленӳ ҫук, ҫак йыш тата та хушӑнӗ. Тен, вӗсем хушшинче пирӗн ентешсем те пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Молокова, Евгений Анисимов. Перебил? Амӑш кунӗ умӗн республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Юрьевна Игнатьева Шупашкарти виҫӗреш ывӑлсем ӳстерекен Григорьевсен ҫемйинче хӑнара пулчӗ. Иртнӗ ноябрь уйӑхӗнче тӗп хулара пурӑнакан Анжеликӑпа Валерий Григорьевсен ҫемйине пысӑк савӑнӑҫ ҫитнӗ. Ҫут тӗнчене пӗр харӑс виҫӗ маттур ача – Богдан, Глеб тата Вадим килнӗ. Вӗсене ача ҫуратмалли ҫуртран илсе тухнӑ чухнехи савӑнӑҫлӑ самантсене наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӳкерсе илнӗччӗ. Возишься, бегаешь туда-сюда, это твои. Республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ ачасен сывлӑхӗпе интересленчӗ, мӗнле пулӑшу кирлине те ыйтса пӗлчӗ. Пепкесене ытараймасӑр ҫупӑрларӗ. Вӗсен амӑшӗ каласа панӑ тӑрӑх, арҫын ачасем хӑвӑрт ӳссе аталанаҫҫӗ, апачӗ лайӑх анать, чирлемеҫҫӗ. Анжелика Ивановна хӑйне аван туять, йӑлари ыйтусене татса панӑ чухне те йывӑрлӑхсем ҫук. Лариса Игнатьевана ҫывхарса килекен амӑш кунӗпе ӑшшӑн саламларӗ. Парнесем, ачасене апатлантармалли сӗтел-пукан, утма вӗренмелли хатӗрсем, ятарлӑ манеж пачӗ. Хаклӑ хӑнапа чей ӗҫсе ларнӑ вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ кулленхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене хускатрӗҫ, ачасен пуласлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Анжеликӑпа Валерий шухӑшӗпе ҫак телее вӗсене нумай кӗтнӗшӗн Турри панӑ. Ашшӗ ачасем кӑш ӳссен вӗсене спортпа туслаштарас кӑмӑллӑ. Самбопа, гимнастикӑпа е футболпа. Паллах, ытти енӗпе пултарулӑх пулсан та тархасшӑн, аталанччӑр кӑна. Чи кирли, теҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗ, вӗсенчен халӑха, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ӳстересси. Григорьевсен ҫемйипе сывпуллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева пурне те ырлӑх-сывлӑх, ачасене тивӗҫлӗ пӑхса ӳстерме вӑй-хал сунчӗ. Раҫҫейре усӑ курма чарӑннӑ сайтсен хура списокӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Реестра вӑл е ку сайта кӗртнине запрет инфо пӑнчӑков пӑнчӑ.ру адреспа тӗрӗслеме пулать. Пурнӑҫшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑракан ӗҫ тума хистекен, сарӑмсӑр вилӗм патне туртакан, эрех-сӑрапа, наркотикпе, пируспа туслашма хӗтӗртекен информацие сарнӑшӑн ачасен сывлӑхне тата аталанӑвне сиенлетекен информацирен хӳтӗлесси ҫинчен саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Йӗркене пӑхӑнман граждансене 3000 тенкӗ, должноҫри ҫынсене тата усламҫӑсене 25 пин, юридици сӑпачӗсене 200 пин тенкӗ таран штрафлаҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра палӑрнӑ. Манӑн ӗҫтешсем социаллӑ пурнӑҫпа пенси темине ҫутатнӑшӑн Чи лайӑх журналист номинацире иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Телекомпани конкурса пурӗ 14 ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсен йышӗнче республика информаци кӑларӑмӗн репортажӗсем тата пенси реформине халалланӑ Бумерангӑн ятарлӑ кӑларӑмӗ. Вӗсемпе Раҫҫей Пенси фончӗн правленийӗн председателӗ Антон Дроздов та паллашнӑ, пысӑк хак панӑ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Асамлӑ уява тулли кӑмӑлпа кӗтсе илме, капӑр ҫи-пуҫа тӗрлӗ эрешпе, хаклӑ йышши чулсемпе илемлетме йӑлана кӗнӗ Чул юмахӗ курав пулӑшӗ. Унӑн экспозиципе заливри ӳнер центрӗнче паллашма май пур. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Ӳнер центрӗн курав залӗ чӑн-чӑн ярмӑркка пулса тӑнӑ. Хӑнӑхнӑ картинӑсем вырӑнне кунта тӗрлӗ йышши чулпа илемлетнӗ вӑчӑрасем, хӑлха ҫаккисемпе ҫӗрӗсем. Саратов хулинче пурӑнакан ҫак маҫтӑр чул юмах курава кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшать. 30 килограмм таякан аметист жеодине, вӑл ҫӗр хӑвӑлӗ евӗр, ятарласа Бразилирен кӳрсе килнӗ. Геолог пулнӑ май хӑйӗн пурнӑҫӗнче темӗн тӗрлӗ чул та курнӑ. Кашни ҫинчен сехечӗ-сехечӗпе каласа пама пултарать. Куравра уйрӑмах буранитран ӑсталанӑ капӑрлӑхсем куҫа илӗртеҫҫӗ. Янтарьпе пӗрешкелех вӗсем. Тӗсӗсемпе ҫеҫ уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Юнашарах йывӑҫран касса хатӗрленӗ япаласем вырӑн тупнӑ. Вӗсен йышӗнче шӑрҫасем те, кил-тӗрӗшре усӑ куракан хатӗрсем те пур. Чул юмах куравпа паллашакансене Кирилл та кашнинчех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ япаласемпе тӗлӗнтерме тӑрӑшать. Хальхинче вӑл паллӑ маҫтӑрсен Воробьев, Шариков тата Менделева ӗҫӗсене илсе килнӗ. Кунта эпир кашни ҫулах килсе ҫӳретпӗр ӗнтӗ. Выставкисене вӗсем кашни кӗркунне те, хӗлле те килеҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир килсе ҫӳретпӗр хамӑр юлташсемпе, хӑш чухне тус-юлташсемпе ӗнтӗ. Хамӑр валли чулсем илетпӗр, чулӗсем тӗрлисем те пур ӗнтӗ. Кама мӗнле кӑмӑлта каяҫҫӗ, ҫав Ҫавна ӗнтӗ вӗсем хӑйсем суйласа илеҫҫӗ хӑйсем валли. Хамӑр ҫине ҫакса илсессӗн кайран мӗнле ӗнтӗ ыттисен умӗнче мухтанма та пултаратпӑр. Ытти юлташсем ҫӗнсе килме тӑрӑшатпӑр. Халь ӗнтӗ кӗҫех Ҫӗнӗ ҫул. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе пурне те парне парас килет. Куравра ониксран касса илемлетнӗ экспонатсем те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Хӑйне евӗр сехетсем, курупкасем, тимӗр шапасемпе слонсем тӳрех куҫ тӗлне пулаҫҫӗ. Халӑх медицини палӑртнӑ тӑрӑх, чул чылай чиртен сыватма пултарать. Ҫурӑм шӑммине ҫирӗплетет, йывӑр шухӑшсенчен хӑтӑлма пулӑшать. Хаклӑ йышши чулсем патӗнчен вара ҫын татӑлма пӗлмест. Вӗсемпе ҫамрӑксем те, ватӑсем те интересленеҫҫӗ. Куравпа паллаштаракансем уйрӑмах ылтӑн попугайпа мухтанаҫҫӗ. Ӑна Шупашкара пӗрремӗш хут кӳрсе килнӗ. Кӑмӑл тӑвакансем кунта ал ҫыххи, шӑрҫа, ҫӗрӗ, алка туянма пултараҫҫӗ. Пӗтӗмпех паха йышши чултан. Кӑҫалхи курава чӑн-чӑн юмах тӗнчипе танлаштарма пулать. Пур ҫӗрте те асамлӑх илӗртет. Курав ноябрӗн 25-мӗшӗччен ирхи 11-тен пуҫласа каҫхи ҫиччӗччен ӗҫлет. Заливри ӳнер центрӗ пурне те хапӑл туса кӗтет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.